Camagu kaloku Manyange, Camagu mabandla amahle. Namhlanje kaloku ngumgqibelo usuku apho siye sincokole khona ngezinto ezidla umzi, apho siye sidize amahlebo, siye sicebisane, siye sithethe ngezinto ezinye ibe izizinto zasekhusini. Wena ke othi unayo itopic obawela ba ikhihliwa amahlongwana phezulu kweli khaya, khawukhe uye kule ndawo ethi community. Apha kulo YouTube uzayibona le ndawo ino playlist, ibe no about, ibe no home, ikhona lithi community. Kawufike ubhale khona phayana okanye ubhale apha ngaphantsi uthi mna bendibawela khe kucokolwe ngento ethile, sizayibhala phantsi ke noba kusedolweni. Kawukwala ngaloo mina zanithile uzawuva xa sesiyiphandile sayicokola namaxhego azokuhlala, sayihla amahlongwana phezulu nabantu abazilandelayo ezi zinto, size nayo ukwenzela uba singezi nento engu-half baked, kuba kaloku sizawube singenzi into yakucebisana nawukufundisana nawushera, sawube sizobhuda. Ungalibali ke wena mntu uqala ufumana kule ndawo ufikayo ukujoyina kaloku by subscribing and hitting that notification. The advantage ke ka-notification yokubana uzawuthi ngaloo mini mhlawumbi ukhe wabi na-data, ukhe waba kude nakwezi internet, uzawuthi ngaloo mini uconnecte ngayo, ii-notifications will be waiting for you, ubone uba kukhe kwancokolwa phayana kwavusilanga. Subscribe ke mntanelawo, uthi xa ugqiba wenza i-notification ukwenzela uba singashiyani nawe. Nantsi ke announcement esifuna uyenza. Wena mntu othi ndifuna ukwazi ngamayeza, mna ndifuna ukwazi ukuzixubela, okanye noba ndizuzixubela ndifuna ulazi iyeza kudala ndithengiselwa oophuncuka bemphethe ndixelo bakhona lapha emathafeni, ingaske ndilazi igqabi. Khawuye phaa ku-www.vusilanga.co.za apho uzawufike khona kukho a link, you click loo link, it will take you to a form. Loo form ke yile oza kuyigcwalisa ukwazi ukujoyina isikolo. Nanko ku-www sebhaliwe phaya. Now before siqhube ke nencoko yanamhlanje, kuba sabe sincokola namhlanje ngomkhonto upart 2, there is into ekhe yaqhuba ukusukela kule veki iphelileyo, ezi messages ezezangena, abantu bayabuza uba belelihle ingaba lo mculo utshoyo apho utsho kamandi kangaka kumculo ufumana phi, kuba kaloku asiwufumani emusic nakwezi ndawo zithengisa imiculo. nguJabu kunye noMvuyisi, lo uvayo ngoku ngumvuyisi endamthenga eNgcobo ngakwaSpa. Ndandizigqithela ke nam ndizifathulela ndifuna endingayaziyo, xa ndibona nabantu begcwele kucula umculo omandi, ndafike ke ndawuthenga lo mculo kaMvuyisi. OkaJabu ndadibana nawo eKomani becula khona somewhere ngaseCourt, ndafike somewhere kwezo zitrato ndawuthenga kuba ndizithanda ke ezi ngoma zesintu. This is a kind of music I listen to. Noba ndiyokomba amayeza ndihamba nawo la madoda, ndihambe ndimamele wona, noba ndiyafunda ezi journals preparing for i-topics, noba sendibhala ezi scripts for ezi video, noba ndizihlelile nje ndifuna ukuthetha nabangekhoyo, ndifuna uqhagamshelana nabo, connecting with the higher me, ndisebenzisa wona lo mculo. Ngumculo ke ndiqonda ukuba nawe mntanelawo, mntanethongo, ungakunceda. Khawukhangele ke, uzawuthi wena xa umazi uJabu okanye umazi uMvuyisi uneenamba zabo, khawuzibhale noba kulapha kaloku ii-comments, ukwenzela uba umntu onomdla athathe ngokuzithatha. Nam ondibuzileyo ndizawuzigqithisa. Masiwagawuliswa rhuqa kaloku besiyigqithisa nje ezo messages. Umbuzo kaloku esiwuphetheyo okanye itopic esiyiphetheyo yile yomkhonto. Kule veki iphelileyo sincokole ngalo part 1, siphendule le mibuzo ilandelayo. Sibuzile ukuba yintoni
umkhonto. Saphendula ke sabuza ukuba yintoni umsebenzi womkhonto, sabuza ukuba umkhonto lona uphathwa ngubani. Sazobuza kumzekelo wokugqibela okanye umbuzo wokugqibela ukubana xa kuthethwa ngokuhlonitshwa komkhonto kuthethwa ngantoni. Namhlanje ke sikupart 2, we are building on upart 1. Is important kaloku wena mntu ubuphoswe ngupart 1 ukuthi uye kulo part 1. Uzawuthi ke wena uyinkulu apho ekhaya, nkulu ndini, ucofa ushe, ucofa ulike, ucofa uhag, kuqhumthuli kaloku kucaca uba uyonkunzi, awuyonkulu yomdongo. Enze yonke into enziwayo ekubonakalisayo nakwabanye ababukeleyo ukuba nantsi inkulu. Siyaqalisa ke siyabuza uba yintoni inkulu. Inkulu ngulonyana uzelwe kuqala kweli khaya. Wena ke if you want to be more technical uza kuthi inkulu ngulonyana uzelwe kuqala emtshatweni ngumfazi wendlu enkulu. Here kaloku the general assumption is that apha kweli khaya kukho isithembu. Further, the assumption is that bakhona abanye abantwana abangengoba semtshatweni. Kanti the only answer ke mhlawumbi kwezi sithetha mos ngoku ngezi families, the modern families, kutshatiwe, kukho utata nomama, kekho omnye umama wasecaleni, abekho nabanye abantwana abalityelweyo kwezinye iindawo. So inkulu nguloo nyana uye wazalwa kuqala. Wena ke ubumamele upart 1 uzawufumanisa ukubana there are 2 similar lines, iline ethetha ngenkulu neline ethetha ngobukhosi, ikumkani leyo kanye lo nkosi. You'll notice ukuthi indlela ekuhamba ngakhona ubukumkani okanye ubukhosi iyafana nendlela ekuhamba ngakhona ubunkulu okanye umkhonto lowo. Similar processes that lead to ukuyeka kwekumkani ukuphatha okanye inkosi kuyafana nokuyeka kwaloo ndoda iphethe umkhonto iwugqithise, kuba kaloku ngoku umkhonto uphela ufana nesasithsaba sobukhosi. Inkulu ke yiloo nto esigqibo incokola. Iphinde ibe khona inkulu engeyonkulu yokuzalwa esithi yinkulu etyunjwe zizihlwele zeli khaya. Njengokubana siza kuncokola apha ekhaya sitsho ukuthi ikhaya liyadibana lithi nanku umntu omakaphatha umkhonto, nezihlwele ziyakwazi nazo ubona phakathi kwekhaya ukuthi oyena mntu oyihombelayo into yethu, oyena mntu osimamelayo, oyena mntu osihoyayo, oyena mntu osenzela izinto nanku sityumba yena ke ibe yinkulu yethu, ibe nguye esithetha kuye, ibe nguye esikhala kuye, kuba kaloku le nkulu yokuzalwa ayisaboni le nkulu okanye ayiva le nkulu okanye le nkulu ayenzi okangaboni ke kuba ayiboni izinto efanuba iyazibona le nkulu. Ikhona nje igila abantu le nkulu ayiseva izinto ebefanuba iyaziva igila abantu. Uzawufumanisa uba ke le nkulu yawuthi ibekwe zezi zihlwele isenoba ngulast born walapha ekhaya. Nkulu leyo ezawuba nezinto ezibonakalisayo ukubana noko lo ukhethiwe ngamanyange eli khaya. Uzawumbona ngozixabisa into zalapha ekhaya. Uzawuba ngelinye ixesha ibe ngumntu othongayo, ngelinye ixesha uyakwazi noba ibe ngumntu onikwe intsimbi, ngelinye ixesha ke noba azikho ezi zinto, kodwa yiloo nkulu leyo ngokokubekwa ngabantu balo eli khaya. Ibalulekile ke into yobana wena mntu obekiweyo ungazigwagwisi kaloku ukhethwe kuba unentlonipho. Ungakulinga uhambe phambili overtake umkhulu wakho kuba loo nto iza kulixabanisa ikhaya. Siyagqitha ke mntanelanga, siphendula ukubana unikezelwa njani umkhonto. Into onikezelwa komkhonto kaloku is a process efana nokunikezelwa kwesithsaba sobukhosi. It is not something utatakho adisayidayo ukuba izapha thulani nanku umkhonto walapha oqala ngoku ukuya phambili ndiwunika wena. Kuya kuthi ngelo xesha xa kufike imeko apha kutata
ethi akasakwazi uphinda uphathe umkhonto, mhlawumbi ngayimpilo katata okanye ngaba ubudala, okanye mhlawumbi utata uthe xa umqwalasela unyana wakhe wafumanisa ukubana uyikhulele into yokubana ingawuphatha umkhonto, okanye utata ukude uthi andikwazi ukuba ndingapha ngeVelcom ndiphangela ndibe ndingumntu ocaba makenze into zalapha ekhaya. We are not talking about the fact that kuyakwazi ubakho umntu obambeleyo ngoku inkulu ikude. We are only talking about lo mntu uphethe umkhonto xa edisayidile yena ukubana andifuni umntu uzawundibambela, ndifuna unyanam ibe nguye onikwa lo mkhonto. So those would be some of the reasons. Iprocess ke yokunikezelwa kwalo mkhonto will start ngaloo thought kutata ethi noko ingathi kufanele umkhonto ndiwugqithisile. We are not talking about the other nto ezilidishela kuloo nto, mhlawumbi ukuthi ubhubhile utata. We are only talking about uyaphila. Asithethi uba mhlawumbi ukuthi ubhubhile akasekho so umkhonto ufuna ugqithile. Sithetha ngale process uba kufuneke ngoku umkhonto uhanjisiwe nazi izizathu. Utata lo ukuba urayithi akaguli akabhubhanga uzawuthetha nomnakwabo lapha kufutshane ayibhawunse le idea yokubana efuna ukunikezela ngomkhonto kuloo mntu. And then ke ngoku bebo babini bebo bathathu belelo nani bazawutsho ukuthi kufuna kubizwe kaloku ibhunga lekhaya. Xa kuthiwa kubizwa ibhunga ke kubizwa wonke umntu nokude, axelelwe no-overseas ukuthi ngemini ethile sizawube sinebhunga. Uzawuphendula kaloku omnye athi hayi ndiyabulela mntakwethu ngobundazise, ndizawube ndilapho nani nam ngokomoya kodwa ndizawube ndingekho ngokwenyama ngenxa yokubana ndikule ndawo. It's important ke le nto yokubana wonke umntu aziswe kuba zezi zinto ungaziswa kwabanye abantu ezenza uba kuphele kuxatyanwa phakathi kwala makhaya, omnye athukise khange ndixelelwe, mna ndixelelwe late ibe yiloo nto. Uyawuthi ke ngoku lulwayo nezihlwele ezihamba naye phakathi kwekhaya zizawube nazo ziqumbile zisenongazi kuloo nto yelo bhunga. Yawukwala ke ngoku ngaloo mini yebhunga esivumelene ngayo, amakhaya azawubhunga ke ngokwendlela ekubhungwa ngayo. Ixesha elininzi ke nonolali uba khona okanye oonolali. Kuyawuthi xa kugqityiwe ukubhungwa kubuyelwe ke ngoku apho kusiwa khona ingxelo koomama noonolali kuthi besinebhunga singalamabhele besibhunga ngento ethile. Ngosuku oluthile ke sidisayidile ukuthi kuzawubakho umsebenzi apho sizawunikezela khona ngomkhonto. Mawethu ningothuki ke xa nisiva ubana umkhonto lona asizuwunika uVusumzi ongunyana omkhulu walapha, kuba kaloku zikhona izizathu ezenza ubana kuthiwa akunikwa yena. Kuzabe kunikwa unkululeko umkhonto ngosuku oluthile. Bazawuvuma ke oonolali bangqine bathi siyabulela mabhele ngoba nisazisile, sizawuhambisa umpoposho kaloku nathi apha phakathi kwelali ekuhlaleni. Kaloku thina sihamba emva kwenu, xa niphakamisa inyawo thina siyanyathela, akho nto ingenye thina esiza nayo ngaphandle kwaleyo. Ndize ke kule nto ithi akuye kuthiwe kuba inguwe ozele kuqala ukuthi umkhonto uzawunikwa wena. Sometimes kuyakwazi ukwenzeka ukuba indlela le oziphethe ngayo ingakuvumi ukuba uphathe umkhonto walapha ekhaya, kuba kaloku wena ungena uphuma ezitrongweni, ungumntu obulala abantu, uyadlwengula wena ungumntu oyikwayo apha ekuhlaleni, awukwazi ukuwuphatha umkhonto walapha ekhaya. Awuzuwunikwa umkhonto xa kuthiwa unengxaki yokugula ngengqondo okanye mhlawumbi omnye kuthiwa usemncinci lona uyinkulu, akakabikho kwilungelo lokuba engaphatha umkhonto. Kubekho ke ngoku abanye kuthiwa is fit ukube ngawuphatha umkhonto, is capable ube ngawuphatha umkhonto, kodwa akafuni nowabona amasiko. Awuzuwunikwa ke umkhonto. There would also be other reasons ke mntana ebhele ezenza ukuba ungawunikwa umkhonto. Ithi ke loo nto lowo uthe wabe uyawunikwa umkhonto, the technicality is that uyawubanjiswa lo mkhonto.
Siyawuze siyincokole ke xa sinalo ithuba, mhlawumbi noba sidicide ukuyincokola phaa ku-part 3, into ethi xa umvusomzi lo kuthiwe usindisiwe, umkhonto unikwe unkululeko, umbuzo ke ngokubana what happens xa uvusomzi eye wathi kuloo ntsindiso wajikelezwa zinto zakowabo zamkhupha ekusindisweni, ingabe akakwazi na ukuwunikwa umkhonto? Ask a second question. Naba koonyana bakavusomzi owayeyinkulu eli khaya bangabantu who are fit and proper ukuba bengawuphatha umkhonto, kodwa umkhonto wanikwa unkululeko ongumnina wakavusomzi. Ingaba ubukhulu buthathiwe na kule ndlu kavusomzi bafakwa kule ndlu kankululeko? Sawukhe siyincokole ke loo nto iimeko zivuma. Umbuzo wesithathu ke ngothi xa umntu ebebanjiswe umkhonto okwethutyana ususwa njani? Yebona ke le nto iyafana nale nto ndigqiboyibuza ukuba bekubanjiswe unkululeko. Kulena ke into iquestion yoba is it permanent na? Kule case kuthiwa ubanjisiwe kuba umkhuluwa ebesetrongweni okanye ebegula okanye there were those reasons ebesemncinci, ithini into? The process kaloku yokubuyiselwa komkhonto kuloo mntu uselungelweni loba umkhonto befamba kuye is going to take the similar process yokuhanjiswa komkhonto ukusuka kutata lebesesincokole ukuya kuloo mntu is the same process. Babuze ke ngokwabanye abantu ukuba ingaba ke ngoku lo mkhonto xa unikwa lo ulibambela kufuneka kwenziwe yonke nalaa nto yokuba kuzawubizwa la mabhunga, kuzawusilwa, kuzawuxhelwa, kodwa kunikwa umntu olibambela. Asifuni ujika izinto enenza ngakhona phayana kowenu, kodwa thina esiyitshoyo yokubana ukuba unikwa umkhonto noba uwunikwa for 3 months, umkhonto kufuneka xa unikwa uwunikwe umkhonto so that you do everything eyenziwa ngumntu womkhonto with all the powers zomntu onikwe umkhonto. Uba umntu onikwe umkhonto uyasilelwa, kufuneka usilelwe kaloku mntanebhele ukwenzela ukuba ungaphathi umkhonto ngokuyihafu. Uzawusiqhagamshelanisa njani namanyanga xa kuthiwa sikunike umlenze omnye sakunika nehafu yengalo? Sizawuqhuba ke kwiveki elandelayo. Ii-questions esizawugxila kuzo zizawube zisithi ngubani onelungelo lokukunika umkhonto. Uvile uba sithethe ngotata, ukuba utata will decide, we are going to expand kule nto katata who decides. Apho sizawube sibuza uba in the event ukuthi utata kaphili, akukho tata omncinci, who decides ukubana unikwe umkhonto? Unumber 2, kuxa kutheni xa umkhonto uzawususwa kumntu oselungelweni, ofanelekileyo, ofunayo ukuphatha umkhonto? We're going to deal with lo question apho sizawube sithetha ngomntu olwayo ukuba kho mkhonto uzawumka apha kum. Sizawuphinde ke sincokole into ethi ususwa njani umkhonto kule case besesincokole ukubana ngoku utata ohlala eNgqamakhwe uthi ndiyoyisakala ngokuphatha umkhonto ndiwunika unyana wam, abe unyana ehlala ngapha eZimbane eMthatha. Iquestion ingaba yokubana umkhonto uzawushiyeka apha eNgqamakhwe, unyana amane ezowulanda apha ekhaya khulu xa ezawusebenzisa, okanye kufuneka uhambe uye eZimbane? We are going to deal with lo question. Enye yee-questions ke sizawubuza ukuba xa unikwa umkhonto zintoni ezinye ezikhapha umkhonto? Kaloku sitshile uba umkhonto ayibi ngompoqapoqa nje unikwe umkhonto, zikhona ezinye izinto ezihamba nawo umkhonto. We've hinted last week ukuthi umkhonto kufuneka uhambe nomnqayi, zikhona ke nezinye. Sabuza ukubana xa umkhonto wekhaya uye webiwa, xa sivuka umkhonto walapha ekhaya ubiwe, what is the process? What do we do? Eyokugqibela ke sizawubuzana ukubana
xa umkhonto sinawo apha ekhaya, leliphi igumbi umkhonto ubekwe kulo. Sawuqhubeka sincokole ke bantu abahle. Wena ke othi ndiyafuna ukuva, silandele kule veki ilandelayo. Okwa kaloku nje sizawubulela amanyange kaloku ngosinika amandla, sibulele kaloku izihlwele lamabandla ngoba sidibanise nawe, kuba kaloku apha awuzanga kuba uzizela uqhutyiwe nawe ngabantu bakowenu besithi khawuyokongeza olwakho ulwazi phayana, mhlawumbi ungachola nto. Sibulele ezo hlwele kaloku, sithi kuzo makube chosi kube hele, siyazithoba kwizihlwele, siyacamagusha.